kembali lagi dengan saya Samuzi, dan di depan saya ini adalah mesin Suzuki ya jelas lah ada namanya. Oke, ini adalah mesin Satria Fuvi saya. Ini saya turunin dari rangkanya ya mas bro, kalian bisa lihat sendiri dia lebih kinclong ya. Oke, coba aku deketin. Jadi seperti chrome ya, cuman ini enggak di chrome mas bro. Ini seperti inilah ya, jadi bersih, mesinnya jadi bersih, nggak buram lagi ya. Oke, ini saya bersihkan sampai kinclong. Ini saya menggunakan autosol ya mas bro ya. Ini autosol ini contoh, ini kotaknya ya, ini bukan disponsorin ya, ini saya cuman berbagi ilmu sedikit. Ini harganya 25.000. ini yang ukuran sedang lah ya, kayaknya nggak tahu ukuran sedang atau besar. Dan saya cuman habis setengahnya, cuman habis separuh. Ini habis separuh aja udah kinclongnya kayak gini ya, apalagi kalau kita gunain autosolnya ini sampai habis, mungkin lebih kinclong lagi, mungkin seperti chrome ya, mungkin seperti cermin nggak tahu lah ya. Oke, jadi untuk kalian yang pengen coba juga silakan, caranya sangat mudah sekali. Caranya itu cuman di atasnya diolesin ya ke bagian-bagian yang mau kalian bersihin. Habis itu digosoknya pakai kain, bisa pakai kertas, koran, bisa digosok-gosok, tapi berulang-ulang kali ya, nggak bisa 1 2 3 kali, nggak bisa dia, nggak bisa kinclong kayak gini, harus berkali-kali. Semakin banyak, semakin sering kalian gosok, maka semakin kinclong. Oke, dan saya di sini akan memberitahu bagian-bagian mana saja yang bisa atau yang paling penting ya untuk kalian bersihin. Oke, kita mulai dari headnya dulu. Oke, ini bisa kalian kinclongin karena bahan besi ini bisa kinclong, cuman ya kayaknya cuma segini aja lah ya kinclongnya, nggak bisa seperti chrome aslinya, cuman ini udah sangat bagus. Ini bautnya juga bisa loh, tuh bisa nampak kan pantulannya. Ini baut di sini juga bisa mas bro, gelap ya belakangnya, kayak kok baut di sini bisa. Terus ini buat nekan stasionernya ini juga bisa mas bro, ini bisa kinclong loh sama ini tuh, bisa ngaca ya kan, kayak chrome, mantap. Oke, terus ini dinamonya juga bisa mas bro ya, cuman di sini nggak bisa, ini juga nggak bisa karena bahan teksturnya beda deh, beda ini, kecuali ini kayaknya bekas potongan pabriknya, saya kilap. Cuman kalau di sini nggak bisa mas bro, kalian kinclongin nggak bisa ini, kecuali kalian kinclongnya pakai gerenda mungkin bisa, dan ngilangin tekstur kulit jeruknya ini juga nggak bisa. Pokok dari batas ini nggak bisa ini mas bro, dikinclongin pakai autosol. Oke, dan ya dari dinamonya bisa ini, cuman ini ya kalau ini nggak bisa, cuman daerah tengahnya aja bisa mas bro. Terus
ini bagian belakangnya ini bisa Mas Bro. Tuh, bisa kayak chrome ya, mantap nih. Ini bisa. Oke. Oh, ada mesin bawah sini bisa. Ini agak susah ya masuk gosok di sininya. Saya dapatnya cuma segitu. Ini bisa daerah sini juga bisa. Ini bisa Mas Bro, cuman saya masih beberapa kali ya bersihinnya. Mungkin kalau sering digosok lagi mungkin sama kinclongnya kayak gini, karena ini cuman berapa kali saya gosok ya, dikit. Oke. Oh ya, ini bekas jatuh dulu, ini saya tambal pakai lem, belum saya belikan Mas Bro, biarin. Terus oh ya, untuk kalian kalau mau gosok ini lapisan catnya ini hati-hati ya, karena ini tipis, ini catnya termasuk tipis ya. Kalau digosok pakai autosol itu mungkin cuman bisa 1 2 3 kali aja, jangan sering-sering, nanti habis catnya. Oke. Kalau di sini nggak perlu ya Mas Bro, karena ini nanti tertutup ya, tertutup oleh cover gear rantai itu kan, nggak perlu kalian kinclong. Sebenarnya bisa aja kalau kalian mau sih, dan saya cuman ngincelongin yang dari sini aja. Ini nomor mesinnya saya kinclongin, bisa kok, gampang. Sini juga ya, nih ada tulisannya, mantap, mantap kan. Ini juga bisa Mas Bro yang bulat ini. Pokok daerah cat hitam ini hati-hati ya kalau pakai autosol. Oke, mantap lah pokoknya. Kalau ditengok itu jadi seperti chrome, padahal ini bukan chrome ya kan. Oke, dan mungkin segitu aja ya, sedikit informasi dari saya. Dan saya maaf ya, mohon maaf karena saya mungkin kurang update ya dalam YouTube ini, tapi saya akan tetap upload. Jika saya bisa pasti saya akan bikin video Mas Bro. Oke, tunggu aja ya, mungkin next selanjutnya masih banyak yang saya akan berikan untuk kalian, dan tunggu sampai motor ini jadi karena motornya masih saya pretelin. Oke Mas Bro, mungkin videonya sampai di sini saja ya Mas Bro, karena ini sudah zuhur ya, udah mau azan zuhur. Dan semoga untuk kalian bisa bermanfaat ya. Jika kalian pengen motornya jadi apa ya, mesinnya jadi lebih bersih dan kinclong seperti ini, kalian bisa coba sendiri di rumah ya. Oke. Sekian dari saya. Jika kalian suka video ini silahkan di like, di share ya. Kalau pengen tanya-tanya silahkan komen, dan kalau bisa pasti saya balesin. Oke. Dan jangan lupa di subscribe Mas Bro. Sekian dari saya, terima kasih, sampai ketemu di video selanjutnya. See you.